Cuma ve kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün fevralniñ on yedisi ve Qırım işğaliniñ 1086-ncı künüdir. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Avdeyevkağa qarşı kene ateş açıla. Üç kişi ketirildi, afsus ki, bir erkek elâk oldı. Amerika Qoşma Ştatlarında köçip kelgenlerniñ kütleviy mitingleri keçmekte. Olar sistemada aktiv rol oynasa da, olarnı kimse tanımağanı sebebinden özlerini hayalet kibi is eteler. Keriç keçitinde isyan. Soñki fura o yalığa ne vaqıt yol aldı? Üç kün evelsi. İşğalcilerniñ mahkemesi Vadim Siruknı aprelniñ sekizine qadar apiste qaldıra. Kreml kontroli altında bulunğan Yuqarı Qırım mahkemesi Hizb ut-Tahrir işi boyunca qabaatlanğan Siruknıñ şikâyetini qabul etmegen. Yaltalı Hizb ut-Tahrir mabüsleri de bir yıldan ziyade apiste yatalar. İlk dört şahıs keçken sene fevralniñ on birisinde tutulğan edi. Olar arasında Emir-Usein Kuku da bar. Bundan da ğayrı, qurucılar Muslim Aliyev ve çiçek satıcısı Vadim Siruk tutuldı. Qırım mabuslarınıñ advokatı Emil Kurbedinovden tintüv vaqtında alınğan tehnikasını qaytarılğanlar. Bu aqta jurnalist Anton Naumlük bildire. Tehnikanı qaytarğan vaqıtta FSB hadimleri Kurbedinovden advokat sırını taşığan malümatlar aqqında sorağanlar. Emil Kurbedinov yanvarniñ 26-sında ötkerilgen tintüvden soñ tutulğan edi. İşğalciler Kurbedinovnı, sanki dersiñ, dört yıl evelsi ekstremizm malümatlar tarqatuvında qabaatlap, on künlük apis cezasını belgilegendiler. Qırım memuriy sıñırından eşyalarını alıp keçüv aqqını sıñırlağan 1035-nci qarar Ukraina vatandaşlarınıñ konstitutsion aqlarını bozğanı içün deñiştirilmek kerektir. Vaqtınca işğal etilgen territoriyalardaki meseleler nazirligi böyle neticege kelgendir. Şahsiy eşyalarını alıp kelinmesi boyunca kirsetilgen yasaq Ukrainada yerleşken aliy oquv yurtlarına kiriş kampaniyasını boza bile. Bu qanunlarğa deñişmelerni azırlamaq içün kerek olğan protokol avalesidir. Vaqtınca işğal etilgen territoriyalar boyunca qararğa deñişmeler kirsetilmesi insanlarğa öz eşyalarını ketirmelerine tanığan olur edi. Bu şeylerge gümrükçi közlerinen baqamız. Bu eşyalar arasında dürbin, qayaq sopaları, peycer yoq. Ukraina akimiyeti ve 1035 qararınıñ mantığı boyunca universitet talebesine bu eşyalar müim olacaqlar. Ana-babalar balasına aliy oquv yurtu saylar eken, 1035 qararınıñ cedvelinen tanış olğan arada Ukrainanıñ saylaycaqlarından şübelenem. Avdeyevkağa kene de ağır silâdan ateş açılğan. Aqşam tank ücümi neticesinde eki insan elâk olğan. Sekiz kişi yaralanğan, olardan üç kişi sıradan bir vatandaşlar. Cenkâverler fevralniñ on altısında aqşam şeerge ücüm etkenler. Neticede üç mesken ev ve tükân viran etilgen. Qurtarıcılar ve ğönülliler mesken evleriniñ qalımtılarında zararlanğanlarnı qıdıralar. Umumen, keçken kün devamında Donbassta üç Ukraina arbiyi elâk olıp, on kişi yaralanğandır. Al-azırda bizge Ukraina Silâlı quvetleriniñ beş yaralı arbiyi ketirildi, birisi ağır alda, ekincisiniñ alı da orta qarar. Odin sredniy, troye hloptsi mayut lehki poranenya. Po tsivilnim osobam Üç yigit ise yaralı yengilce. Üç kişi ketirildi, afsus ki, bir erkek elâk oldı. Al-azırda atışuvlar devam ete. Anda dairede zarar körgenler barmı? Yoq. Añladım, yahşı, daa nasıl yardım eteyim? Çıqıp yardım etmek kerekmi? Fevqulâde vaziyetler hızmetine barıp, zararlanğanlarnı qıdırdıq. Taptıq, qalımtılarnı baqmağa başladıq. Yaş balalı bir qadını taptıq. Qapını açıp, şeylerni çıqarmağa yardım ettik. Al-azırda Avdeyevkada vaziyet stabildir. Ev qalımtıları baqıldı, ısıtuv ve elektroenergiya bar. İnsanlar işke qatnaylar. Qazahistan paytahtı Astanada Suriyedeki vaziyetniñ çezilüvi boyunca keçken toplaşuvda bir neticege barılmadı. Rusiye, Türkiye ve İran temsilcileri ağırlıqlarğa baqmayıp, ateş toqtatıluvı boyunca muzakerelerni devam etmege vade ettiler. Suriye akimiyeti ve isyancılar bir-birinen körüşmekni red ete, İsyancılar vekilleriniñ bildirgenlerine köre, Moskva muhalifet rayonlarına qarşı ateş açmasını toqtatmağa ve siyasiy mabüslerni azat etmege söz bergen. Moskva ve Tegeran prezident Başar al-Asadnıñ akimiyetine qol tuta, Ankara ise muhalifet tarafını destekley. Amerikanıñ büyük şeerlerinde migrantlarnıñ büyük narazılıq aktsiyaları keçmekte. Bir kün evelsi bir künlik narazılıq aktsiyası keçti. İştirakçiler Amerika Qoşma Ştatları iqtisadiyatına migrantlar tarafından qoşqan isseniñ müimligini köstermege istegenler. Bundan da ğayrı olar Donald Trump keçirgen radikal migratsion siyasetinden memnün degiller. Onlarca restoran ve tükânlar qapatıldı. Buna baqıp qasvetlenesiñ, çünki latinoslarnıñ cemiyeti telüke altındadır ve böyle insanlarnı yerleştirmeyler. Lâkin ğayrı resmiy çalışqanlarnıñ sayısı amerikan iqtisadiyatınıñ büyük qısmını teşkil etmektedir. Olar sistemada aktiv rol oynasa da, olarnı kimse tanımağanı sebebinden özlerini hayalet kibi is eteler. Trampnıñ sözlerine köre, o Amerika halqını qurtaracaq emir azırlay eken. Anda ekseriyetni teşkil etken yedi musulman ülkesinden kirişi yasaq etilgen mahkeme qararı da esapqa alınacaq eken. Amerikan qadıları migratsion ferman anayasağa uymağanı aytalar. Bu aqta Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Kongresste ve Beyaz sarayında ötkerilgen matbuat konferentsiyasında söz yürsetkeni belli. Bizler seyaatlarnen bağlı açıq-aydın pozitsiyağa saip edik, lâkin bizim mahkeme yaramay keçti. Alğan qararımız yahşı degil. Daa bir mahkeme qararnı keri çevirdi. Yañlış aytmam mümkün, amma böyle adiseler 80 faizni teşkil ete. Bizler bu qararnı devam ettire bilecekmiz. Kelecek afta yañı emirniñ kirsetilmesini isteymiz. Keriç keçitinde narazılıqlar, yük arabalarınıñ aydavcıları Krasnodar ülkesiniñ İliç qasabasında aqşam üç saatqa yolnı qapatqanlar. Olar tez bozulğan mahsulatlar olğan yük maşinalarını keçirilmesini talap etkenler. Yolda beş kilometrlik sıra peyda oldı. Bu sebebinden keçitte tek üç parom çalışa, olar tek yolcu ve yengil maşinalarnı keçireler. Politsiya hadimlerinen muzakereler keçirgen soñ, Yolnıñ blokadası lâğu etilip, yük arabalarınıñ aydavcılarına bir paromnı ayırmağa vade etkenler. Keçitniñ eki tarafından biñden ziyade yük arabaları toplanğan. Soñki fura o yalığa ne vaqıt yol aldı? Üç kün evelsi. Siz qaydan? Omsktan. Yüğüñiz bar? Esasen boşmız, mında almağa şey yoq. Mında kerek olmağan şeylerni ketiremiz, faydası ne? Mından ise boş qaytamız. Bir kün gecelemege paalımı? E, biñden ziyade. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirinde Eskender Memetov taze malümatlarınen paylaşacaqtır. ATRden ayırılmañız, körüşkence!